Hafaliad y gromlin C yw yn hafel i 7 plus 13x tynnu 2x i sgwario. Mae'r pwynt P ar C ac mae fel bod gan y tangiad i C yn P yr hafaliad yn hafel i x plus C, lle mae C yn gysonyn. Dargyfyddwch gyfesurynau P a gwerth C. Ond gan i fynd nôl i'r rhan yma'r cwestiwn, mae yn deud bod gan y tangiad i C yn P yr hafaliad yn hafel i x plus C. A ni atgoffa'n gilydd yn gyntaf beth yw tangiad i unrhyw gromlin. Ond os o gynna i darlun bras o gromlin y fan hyn, ac os o'n i eisiau lluniadu tangiad i'r gromlin ar pwynt arbennig, ddudwn ni'r pwynt coch yma, yna beth sy'n rhaid i ni wneud ydy lluniadu llinell syth sy'n cyffwrdd y gromlin ar y pwynt yna yn unig, fel hyn. Felly mae tangiad i unrhyw gromlin bob amser yn mynd i fod yn llinell syth. Mae rhaid i ni felly cofio beth da ni'n gwybod am hafaliadau llinell syth. Rhaid cofiwch bod unrhyw hafaliad llinell syth yn gallu cael ei ysgrifennu ar y ffurf yn hafel i mx plus c, lle mae'r m yn cynrychioli'r graddiant a mae'r c yn cynrychioli'r rhyngdoriad y, sef lle mae'r llinell syth yn croesi'r uchelin y. Rhan os ni fynd nôl i'r cwestiwn, mi gafodd hafaliad y tangiad ei roi ni. Da ni'n gweld bod yr hafaliad y tangiad yn hafel i x plus c. Wel, mae'r hafaliad yna o'r ffurf cywir. Mae o'r ffurf yn hafel i mx plus c. Felly fedra ni weld mae graddiant y llinell syth yma yw 1. A da ni'n gweld bod y rhyngdoriad ydy'r c. Ond beth sy'n bwysig ydy bod ni'n gweld bod y graddiant yn 1. Rwan, beth sa'n ni hefyd cofio, os da ni eisiau gweithio allan graddiant i unrhyw gromlin, be fedra ni'n wneud ydy differu. Mae differu hafaliad y gromlin yn rhoi fformula i ni ar gyfer graddiant ar unrhyw pwynt yr y gromlin. Felly, da ni angen differu yn hafel i 7 plus 13x tynnu 2x i sgwario. Ond gawn ni atgoffa'n hynna'n yn gyntaf sut i differu. Os gynnon ni yn hafel i x i pŵer o n, yna i differu, da ni'n dod ar pŵer i'r blaen, felly mae'n mynd yn nx, a wedyn mae'r pŵer yn mynd lawr 1. Da ni'n tynnu 1 i ffwrdd o'r pŵer. Felly, yn hytrach na sgwennu n, da ni rwan yn sgwennu n tynnu 1. Felly, i differu yn hafel i x i pŵer o n, mae'n mynd yn nx i pŵer o n tynnu 1. Dyna di'r ffurf cyffredinol i differu. Ond gan i fynd nôl i'r cwestiwn, os da ni'n differu unrhyw cysonyn, mae hynna'n mynd yn ddim, felly os ddim angen sgwennu'r term gyntaf yna i lawr. Os da ni edrych yr ail term, i differu 13x, ar hyn y bryd mae'r pŵer yn 1, felly mae'r 1 yn dod i'r blaen. So mae gennym ni 1 lliosif o 13, a mae'r pŵer yn mynd lawr 1, felly mae'r pŵer yn mynd yn ddim. So mae gennym ni 1 lliosif o 13x i pŵer o ddim. Y term ola wedyn, mae'r 2 yn dod i'r blaen, felly mae gennym ni minus 2 lliosif o 2x, a os da ni'n tynnu 1 i ffwrdd o'r pŵer, mae'r pŵer yn mynd yn 1. Rhaid ni symleiddio hynna, mae 1 lliosif 13 yn 13, mae x i pŵer o ddim yn 1, felly mae gennym ni 1 lliosif o 13, felly 13 ydy'r term gyntaf. A wedyn, yn ola mae gennym ni 2 lliosif o 2 sydd yn gwneud 4, a mae'r pŵer yn 1, felly da ni ddim angen sgwennu hynny mewn. Felly'r differiad ydy 13 tynnu 4x. Rhaid cofiwch dyna di'r fformula felly ar gyfer graddiant y gromlin ar unrhyw pwynt. Hynny yw graddiant y tangiad ar unrhyw pwynt. Da ni ddim eisiau gwybod unrhyw pwynt, da ni eisiau gwybod pa mae'r graddiant yn 1. Felly, be da ni'n gwybod ydy os y fformula ar gyfer y graddiant ydy 13 tynnu 4x, a da ni'n gwybod bod y graddiant yn hafel i 1, da ni felly'n gwybod bod 13 tynnu 4x yn hafel i 1. A be da ni wedi gwneud fan hyn wan ydy creu hafaliad, a fydden ni datrys hwn i weithio allan gwerth x. Os da ni tynnu 13 i ffwrdd o'r ddwy ochr, mi fysa hynna'n gadael minus 4x ar yr ochr chwith, a mae 1 tynnu 13 yn gwneud minus 12. Os da ni rannu'r ddwy ochr rwan efo minus 4, mi fysa hynna'n gadael x ar yr ochr chwith, a mae minus 12 rhannu efo minus 4 yn gwneud 3. Felly, da ni wedi gweithio allan bod x yn hafel i 3. Da ni rwan eisiau gweithio allan beth i y,
Rwan, mae gynnon ni fformula, os liciwch chi, ar gyfer y. Da ni'n gwybod beth i hafaliad y gromlin. Da ni'n gwybod bod yn hafal i 7 plus 13x tynnu 2x di sgwario. Felly, be fedrwn ni'n neud i amnewid x yn hafal i 3 i fewn i'r hafaliad. Ac os da ni'n gweithio'r ateb allan, da ni'n gweld bod yn 28. Felly, beth sgynnon ni ydy bod x yn 3 ac yn 28 pan mae'r gradiant yn 1. Felly, da ni wedi gweithio allan beth i cyfystyr yna P. Mi oedd y cwestiwn hefyd yn gofyn i ni gweithio allan be oedd gwerth C. Rwan, da ni'n gwybod hafaliad y tangiad, a da ni hefyd yn gwybod pan mae x yn 3, mae yn 28. Felly, be fedrwn ni'n neud ydy amnewid y gwerthoedd yma mewn i cael 28 yn hafal i 3 plus C. Rwan, os na i dynnu 3 i ffwrdd o'r ddwy ochr, mi welwn ni bod C yn hafal i 25. Felly mae gynnon ni P yn 3,28 a mae gynnon ni C yn hafal i 25. Mi roedd y cwestiwn arholiad yna yn canolbwyntio ar hafaliad tangiad yn unig. Mae rhaid i chi hefyd yn uned 1 fod yn ymwybodol o hafaliad normal. Felly, gan i edrych ar enghraifft sydd yn edrych ar y tangiad a'r normal. Felly, yn yr enghraifft yma, mae yn deitho ni darganfod hafaliad y tangiad a'r normal i'r gromlin yn hafal i 4x sgwario tynnu 7x plus 2 yn y pwynt 2, 4. Mae gan i jyst atgoffa'n hunan beth yw tangiad yn gyntaf. Felly, os gynnwch chi unrhyw gromlin, tangiad i unrhyw gromlin yw llinell syth sy'n cyffwrdd y gromlin ar un pwynt yn unig. Felly, os na i roed pwynt coch, tangiad i'r gromlin ar y pwynt yma, fysa'r llinell syth dwi wedi nodi hyn yn felyn ar y diagram sy'n cyffwrdd y gromlin ar y pwynt coch na'n unig. Felly, dyna di'r tangiad. Rwan, y normal yw llinell syth eto, llinell syth, ond mae o'n berpendicular i'r tangiad. Felly, os dyma di'r tangiad, y normal, fysa'r llinell werdd yma. Felly, mae llinell syth, mae'n berpendicular sy'n golygu bod llinellau perpendicular, ydych chi'n cofio, yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Felly mae'r ongl rhwng tangiad a'r normal yn mynd i fod yn 90 grad bob amser. Felly beth sy'n bwysig i chi sylwi ydy bod y tangiad a'r normal yn llinellau syth. Rwan, felly, os da ni eisiau gweithio allan gradiant i'r gromlin yn gyntaf, mae rai ni differu. Felly, os na i differu yn hafal i 4x di sgwario tynnu 7x plus 2, os da ni differu 4x di sgwario, mae hyn yn mynd yn 8x, a differu minus 7x, mae hyn yn mynd yn minus 7, ac os da ni'n differu plus 2, mae hynna yn mynd yn ddim. So, cofiwch bod differu yn rhoi fformula i chi, os liciwch chi, ar gyfer gradiant y gromlin ar unrhyw bwynt. Hynny yw gradiant y tangiad felly. Felly, be da ni'n gwybod yw bod 8x tynnu 7 yn cynrychioli gradiant y tangiad ar unrhyw bwynt. Ond da ni ddim eisiau unrhyw bwynt, da ni eisiau pwynt arbennig. Mae'n dweud yn y cwestiwn yn y pwynt 2, 4. Felly, be da ni'n gwybod yw bod x yn hafal i 2. Os na i amnewid hynna i fewn, felly 8 llythu fod 2 tynnu 7, mae hyn yn rhoi ateb o 9 i ni. Be da ni'n gwybod felly yw bod gradiant y tangiad pan mae x yn 2 yn hafal i 9. Felly mae differu'n helpu ni gweithio allan gradiant y tangiad. Dy ddim yn rhoi yr ateb i ni ar gyfer gradiant y normal, ond os da ni'n cofio'r cysylltiad efo gradiant y tangiad, mi fedrwn ni weithio allan. Mae rai ni gofio bod y normal yn berpendicular i'r tangiad. Mae rai chi felly cofio bod gradiant llinellau perpendicular yn mynd i lluosi i gwneud minus 1. Hynny yw lluoswm gradiant llinellau perpendicular yw minus 1. Felly, os gradiant y tangiad yw 9, mae gradiant y normal yn mynd i fod yn minus 1 dros 9. Hynny yw minus cilydd y gradiant y tangiad. So, gradiant y normal yw minus cilydd gradiant y tangiad. A fydwch chi wirio bod hyn yn gwneud synwyr, achos os ydych chi'n gwneud 9 lluosi fo minus 1 dros 9, mae yn gwneud minus 1. A da ni'n gwybod bod lluoswm gradiant y tangiad a'r normal i fod yn minus 1.
Felly mae gynnon ni graddiant y tangiad a mae gynnon ni graddiant y normal. Rwy'n cofiwch ar gyfer unrhyw llinell syth, os fedrwch chi weithio allan y graddiant, a os da chi'n gwybod pwynt ar y llinell, mi fedrwch chi wedyn gweithio allan hafaliad y llinell syth yna. Rwy'n mae gynnon ni'r graddiant, a dyna pam nathon ni differu hafaliad y gromlin, a mae gynnon ni'r pwynt ar y llinell, mae gynnon ni 2, 4. Rwy'n cofiwch fformat arall ar gyfer hafaliad llinell syth ydy hon. Fedra ni ysgrifennu tynnu cyfesurin y pwynt yn y cwestiwn, a mae hynna'n hafal i m, sef y graddiant, llosi gyda x tynnu cyfesurin x. Felly, os y pwynt yw 2, 4, a'r graddiant yw 9, mi fedra ni amnewid y gwerthoedd yma mewn i'r fformat hafaliad llinell syth sydd wedi cael ei ysgrifennu lawr. Felly fedrwn ni rwan sgwennu tynnu 4 yn hafal i 9 llosi fo x tynnu 2. Ac os na'n llosi'r crynfallau yna allan, felly 9 llosi fo x a 9 llosi fo -2, mae hyn yn gwneud yn hafal i -4 yn hafal i 9x tynnu 18. A dwi jyst yn mynd i symleiddio hyn, dwi'n mynd i ail drefnu'r hafaliad a dwi'n mynd i jyst cael nhw gyd ar yr un ochr, felly na i tynnu 9x i ffwrdd o'r ddwy ochr a gadio 18 i'r ddwy ochr. Mae hyn wedyn yn gwneud tynnu 9x plus 14 yn hafal i dim. Rwy'n mynd nôl i'r normal. Os dwi eisiau gweithio allan hafaliad y normal, yna yr un pwynt da ni'n sôn am, 2, 4, felly mae hynna'n mynd i aros yr un peth. Yr unig beth sydd yn mynd i newid ydy'r gradiant. Yn hytrach a defnyddio gradiant y tangiad o 9, da ni rwan yn defnyddio gradiant y normal sydd yn -1/9. Felly, dwi'n mynd i sgwennu tynnu 4 yn hafal i -1/9 llosi fo x tynnu 2. A mi fedra i llosi'r cronfallau allan ar y pwynt yma a symleiddio balli, ond mi fedra hynna'n gallu fod yn eitha anodd os da ni'n cadw'r fformat fel ffracsiwn. Mae'n iawn wneud, ond weithiau gewch chi cwestiynau lle mae disgwyl i chi cael gwared o'r fformat ffracsiwn. So felly, be dwi'n mynd i wneud ydy llosi'r hafaliad drwodd gyda 9, a mi fysa hynna'n gadael 9x tynnu 36 ar ochr chwith. Ac os da ni'n llosi'r ochr dde efo 9, yna beth sy'n digwydd, mae o'n canslo allan gyda'r 9 sydd yn ffracsiwn, felly mae o'n gadael -1 ar ôl. Ac os na'n llosi'r cronfallau allan, mae hynna'n gadael -1 llosi fo x yn -x, a -1 llosi fo -2 yn +2. Felly mae gennym ni 9 tynnu 36 yn hafal i -x plus 2. Ac os na'n neud yr un peth a nes i gyda hafaliad y tangiad, dwi'n mynd i gael nhw gyd yr un ochr, felly dwi'n mynd i adio x i'r ddwy ochr a tynnu 2 o'r ddwy ochr, a mi fysa hynna'n gadael 9 adio x tynnu 38 yn hafal i dim. Felly mae gennym ni rwan hafaliad y tangiad a mae gennym ni hafaliad y normal. Felly'r pethau pwysig i gofio, os da chi eisiau gweithio allan hafaliad y tangiad neu'r normal a mae gennych chi hafaliad y gromlin, y peth cyntaf da chi eisiau gwneud i differu. Da chi wedyn yn gallu amnewid y gwerth x i fewn a mae hynna yn rhoi gradiant y tangiad i chi. Mwyn cael gradiant y normal, da chi jyst angen cofio bod gradiant y normal yn mynd i fod yn llosi uned -1 gyda gradiant y tangiad, felly gradiant y normal di minus cilydd y tangiad.